Bu'n briodi yn Mai Silgwyn oedd hi 1967 gyda hogyn o Ankara, Dwrci. Dwi'n cofio ymateb fy nain, "Oh, how delightful," meddai. "Do hope he hasn't got a beard." A cawsom ein priodi gan y parchedig Erfil Blaeni yng Nghapel Elym yn y Felin Heli. Erfil oedd yng Nghnidog i yng Nghapel Chiltern Street yn Llundain. A treulwyd y mis Mel ar yr Orient Express, yr un gwreiddiol wrth gwrs amser hynny, o Paris i Istanbul, gyda'r priodfab, a'r gwas priodas, a 2 o Russias. Lwcus o'n i'n te. Wedyn yn Istanbul, byw ar ran ar Bosphorus, sydd ddim yn anhebyg iawn i'r afon Menai, dipyn bach lletach wrth gwrs. A wedyn mynd i fyw i Adapasara, a wedyn yn ôl i Istanbul. A wel, ar ôl dipyn o flynyddoedd yn ôl i Gymru. A pan o'n i'n gweithio yn ysbyty Gwynedd, dyma'r llyfrgellydd yn galw'n fy swyddfa un amser cinio yn dweud bod yna feddyg o Dwrci yn yr ysbyty am fythefnos, a fyswn ni'n dymuno i chyfarfod ti. Wel, wrth gwrs y byswn ni, ac fe ddaeth acw i'r tŷ am bryd o fwyd. Wel, un Turkish wrth gwrs, dwi'n meddwl bod hi'n impressed iawn efo bwyd yr ysbyty. Ipec ydi henw hi, ystyr Ipec ydi sidan, hogan anwyl iawn 8 ar 20 oed, ac yn gweithio fel meddyg mewn ysbyty yn Istanbul, fel yr iddi gwri hefyd, ac yn yno hogan bach ddyflwydd oed. A wedyn gofyn hanes i'n hwrci wrth gwrs, o'n i wedi byw mewn llawer o lefydd, Bwrsa, Istanbul wrth gwrs, a mewn tre o'r enw Adapasara yn Asialea, lle oedd na ddiargryn reit fawr wedi bod yn 1967. Ac chydig o dau wedi aros ar ôl i ddeud y gwir, ac oherwydd hynny o'n i wedi mynnu cael byw mewn un fflat neu apartman oedd yn alw nhw, oherwydd bod yna llawer yn byd i ddigwydd iddo fo. Athro cerodd y perchenog, ac yn dysgu yn yr ysgol uwchradd oedd ddim yn bell o'r tŷ, ac wrth gwrs o'n i'n deud hanes Adapasara, ac ar ôl dipyn dyma Ipec yn edrych yna fi ac yn pwyntio at fi ydym, mae hi'n deud, "Oh, chi di'r English madam," medda hi. Ac oedd hi'n nghofio fi pan oedd hi tua 6-7 oed. Yna hi'n dod ata fi efo ffrindiau i ganu a dwnsio, ac o'n i'n neud teisan afal iddyn nhw medda hi. Wel, mi ddoth allan oedd nhw'n byw yn yr llawr cyntaf efo'i rhieni oedd yn athrawon, a ni'n ar yr ail lawr a'r perchenog ar y trydydd llawr. A wedyn fel chmygu oedden ni wedi gwirioni ag i dotio a ffonio mam i wnaethon ni yn y fan ar lle oedd hi'n Istanbul i ddeud yr hanes ac i sôn am yr hen amser. A Tydi'r Byd yn fach, meddyn ni.